Sulungan Falls is a falls located at Barangay Inabasan, Sibalom, Antique. It is one of the tourism destination of the barangay, visited mostly by the locals during Holy Week or Semana Santa, and during summer season because of its abundant cascading waterfalls, even in the peak of striking heat. The adventure trail of 45 minutes walk through the boulders of the stones going to the waterfalls will captivate your heart, as it was put in the center with picture perfect of two mountainous rocks. The depthness of the pool was not identified by the locals nowadays, says the chief captain. Also, it has a myth that in the old days, it was the superstitious people living in the pool and was guarded by a big snake called Magkal. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see your eyes. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape this reality. You are my symphony, by your side, we're unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. Good morning, mga katribo. Dya kita sa may Barangay Inabasan, kung sa diin maagto kita sa may Paraslungan Falls. Kaya mga kaaga, mga kaabyan, naghapit kita anay sa barangay hall para mag-courtesy kag mapa-assist sa barangay council kang Barangay Inabasan. So, Hindi. Bag grade. Okay. Sulod kang bag mo. Sulod kang bag. Pila ka importante, water therapy. Tapos, ready sa lunch karon? Karon. May kutsara. May biscuit. Tapos, next. Okay, ang akon nga balon for today is water. May area. May balunan, ang sunod niya is, ano, ang hotdog. Yummy hotdog. Tapos, may kanton. Ang akon nga dapli is, ang akon dapli is Bicol Express. Tapos may Rizla man ako nga dara. Nagbalon ka gid gali, Bong, kang imong brief para basi mabasa karon. Tapos? May brief man ako nga dara. Dikis nga ngaran na. Next natun nga bag raid is kay Tito mo Bornok. Okay, sa akon nga bag. Dapli ni Cindy. Kan-un ko nga dara. Ang dapli manok. Extra t-shirt, kay ang tubig ko nabilin sa opisina. So after ni Tito nyo Bornok nga bag raid, akon naman nga bag, lantawun ta kon ano ang akon nga balon. So, akon nga balon iya. So, makita nyo, may tubig kita, syempre, para hindi kita ma-dehydrate sa pagsaka. Electric fan, para kon mainitan. Calchis for energy booster. And Sunshine, syempre, para sa atun nga trail food. And atun nga igma, kan-un. So, ginsulod ta lang sa plastic, mga katribo, para hindi tana budlay kag bug-at-bug-at bitbitun paadto sa may falls. Another day, another vlog, mga katribo. So, kadyang aga, ridya kita sa may Barangay Inabasan. maadto kita sa anda nga falls. So, hambal ni SK kaina kag ni Kapitan, tatlo anda nga falls dya kano kay sa Barangay Inabasan, mga katribo. So, kaimaw natun kadya nga aga is ang Barangay Kagawad, kag si SK, kag ang mga Dabarkads na kag SK Kagawad. So, pakilala natun anay ang atun mga kaimaw sa kadya nga adventure. Ako gali si Kagawad Rosana Para, nagauli sa Barangay Inabasan, kag ang akun nga edad, bali, 48 years old. Tumanduk gid ako nga taga Barangay Inabasan, kay dya ako ginbata. Guide ako kang, ano, kang tourism kang Sibalom. Ako lang ang SK kang Barangay Inabasan, John Abong Barakia. So, no, naagto dya si Ma'am Cha, i-guide namun sanda sa amun nga palangga nga busay dya sa Barangay Inabasan, ang ginatawag nga Paraslungan Falls. Thank you so much. Ako gali si Rico Mendoza lang. Ako gali si, ano, si Shells Arsaga, SK Kagawad kang Inabasan. Ako gali si Manny Masindo. Ako gali si Jojo Mendoza. Mga katribo, ako gali si Christian kang tourism. Mga katribo, ako gali si Ayman Nagting sa tourism. So, amo ra, mga kaabyan, nag-courtesy gid kita anay sa Barangay Council kang Barangay Inabasan para at least ma-guide kita kang atun mga local guides dya, kag mga barangay council man nanda, no, kaimaw natun kaya nga aga. So, mga kaabyan, dali run, imawi kami sa kaya nga Biyaheng Antique vlog natun. Dali run, lagaw kita! And syempre, dapat before kita magpanaw, secure ta run atun nga kalo, protection para sa tsura, atun nga long sleeve, kag dapat, syempre, ang proper gear for hiking or trailing. So, after dulhog sa may barangay proper kang Barangay Inabasan, next natun is nag-agi kita sa mga kabalayan. And after that, madulhog run kita sa may suba kang Inabasan. So, dya run natun nga starting point nga kung sa diin maamat-amat run kita trail paadto sa may falls. Kag syempre, hambal kaina, no, naka-interview man kita sa barangay nga ang falls nga rian is hambal na nanda dati may nagauli yana kano nga sawa. Kag hambal man kang iba, haka-haka nga may mga superstitious nga nagauli ridyan. Pero syempre, dapat anticipate natun is dapat may timan-an natun nga amo kara gali ang mga myth ridyan sa may falls nga adtunan natun or sa attraction. So, kamaan kita magbinag-binag, kag respetuhon nga amo rang lugar is anda rian. So, syempre, sa pagpanaw natun, ginpauna natun anay ni kanday SK kag ang ana mga Dabarkads kay para may guide kita. And then, sa may likod, kaimaw natun ang si Kagawad. Kag timing gid kaya nga tiyempo, no, naadlawunan kita sa pagpanaw sa kaya nga adventure natun. So, makita natun habang gapanaw is tama gid ka init, kag sakit ang init sa lawas. So, that's why makita natun si Tito Nyo Bornok naka-jacketan bisan tagi-ti init. Alright, nakita natun nga daw mga 5 minutes, 10 minutes pa lang kita nagapanaw, nakalaktad run kita sa may suba. So, nabasa run natun nga kahig, kag nabatyagan ta run gid ang karamig kang tubig. Kag habang nagapanaw kita sa atun nga paradtunan, no, nakita natun man, katribo, nga may part kang bukid kang Barangay Inabasan nga naga-landslide. So, hambal ni SK, no, naigo ya kano or nag-landslide dya during Typhoon kang Paeng. So, ma-assess natun, no, sa iban nga naadtunan man natun nga mga tourist attractions nga grabe gid ang effect ni Paeng those days nga pag-adto na kay duro mga attractions nga naguba kag amat-amat pa lang recover kag mga bukid nga naga-landslide. So that's why paminsarun ta gid nga dapat mag-reforestation kita, hindi kita magsagi ka kaingin sa mga kabukiran, kay amo dya makaprotekta kanatun sa subun. Kag dyan ta man naman-an, mga katribo, no, nga ang suba gali nga ginaagyan natun sa kadya nga aga is may mga ngaran na tana. So, ang ngaran na is depende kung kay sin-o tag-iya. So, kung kay Maming ra tag-iya kang lupa nga rian nga naabay ang suba, so ginatawag nanda kano rian nga Suba ni Maming. So, baw nakita nyo, si Tito nyo Bornok, naga-on duty run, naga-video-video run man tana para sa anang pang-My Day after kang atun nga adventure nga dya. Kag mayad lang gid, mga katribo, atun nga ginaagyan is hindi gid tana tam-an kainit, may shade man nga part. So, daw mataratawhay kag daw maburubugnaw man gawa ang pamatyagan ta, kay kung magtam-an gani kag kainit, kag open ang atun nga trail, baw daw hindi ta gid magwantahan ang kapaang, kag syempre ang atun mabalhas nagataktak gid, no? And also, sangka fact man gali nga ang suba nga ginaagyan ta is, sa kaya nga aga is nagataas ang tubig, ang level kang tubig once nga may bagyo, hambal kang local guides natun. So, thankful kita kaya nga pagpanaw natun, no? Kay, syempre, mainit. Daw wara ta gawa may gina-expect nga mauranun nga adlaw or bagyo. So, safe kita. So, dapat ka gali man, mga katribo, no, nga before kita magpanaw, assess natun ang weather, ang situation kang lugar, if safe bala. Kay syempre, amo gid ang ginahambal natun nga safety is the first priority gid if ever mag-field. Kay nga daan, marisgo kung sa field kita, mga katribo. Okay lang ra kung may insurance kita, no? Pero kung wara gani may insurance, syempre, dapat halungan ta man atun nga kaugalingun. Kag dya nga tiyempo, nagatiri-tirin kami panaog sa may suba. Kag lantawan nyo bala si Joseph Rotel, lantawa, ginadara na lang sa sipal-sipal ang kainit nga nabatyagan na kay syempre, tam-an gid kang sirak kang adlaw kang tiyempo nga nagapanaw kita. Nya, miyuhum pa si Iyoy mo. Kag amo gali dya ang bag-o nga pagsuksok kang jacket, no, kay Bunggo. Imbis nga jacket sa ulo, sa lawas, ang jacket sa lawas ginasuksok ana tana, sa ulo na lang ginasuksok. Ay, abaw, Bunggo. Si Boy Flash siya, dati si Joseph ya, si improvise nga Spider-Man, kaya si Boy Flash ang tawag bala, daw gin-asinan nga lugay ka, hala, nasagi kadlagan. And sa usual nga trail natun, syempre, maagyan ta gid mga bukid, suba, kag rice fields, kag mga root crop fields kang Barangay Inabasan. Abi, i-videohan ta man bi atun nga guides, kaabay ni SK. Kag dya may naagyan kita, mga katribo, nga sangka balay nga duro ang ayam kag bukas ang anda nga gate. Baw, sa kadya nga tion, daw ginakulbaan gid ako kay basi bala ko mabuinan karon ang akun nga fat sa may paa haw. Kag mayad lang gid rugya natun nga local guides para i-assist kita nga marayu sa may disgrasya. Okay lang ran kung gamay-gamay lang bala hamal kang ayam karon kung makagat kita, pero garing kay bahul atun nga busog-busogan, daw mabuinan gid ang tambok ta sa lawas. Abi, selfie check bi anay, lantawon ta tsura ta, kung haggard run. So, amo ya ang mga tsura, amo ya usual nyo makita, mga katribo. Kay syempre, tanda ang atun imaw during mag-field. Kag daad indi kamo matak-an ka amun mga tsura sa dya nga episode kang Biyaheng Antique. Kag habang nga nagapasulod nga nagapasulod kita paadto sa atun nga destinasyon, daw nagabudlay kag daw nagadanlug ang atun nga aragyan, mga katribo. Sa pag-assess natun sa atun aragyan, no, may banglid kita nga naagyan nga kung sa diin kung madanlug ikaw, diretso ikaw dagdag to didto sa may pil-as sa dalum kang suba. So, hinay-hinay lang kita sa pagnaog, no, kag tikang, kay basi kung magdanlug kita, magiging kwento na lang tayo sa 2025. Maghalong gid kita, kay syempre, dyan si Boy Joseph sa likod, kag mabidyohan na ta, kag bahul atun nga linagabong. Daw mapatay ra man akon kakadlaw kanatun, kag ibidyohan na naman ta. After natun magdulhog sa mga katramnanan, kag mag-agi sa katramnanan, no, mga katribo, is dyan kita ipanawan or agyan ta run ang lawas kang falls, which is ang suba nga kung sa diin ang mga bato is daragkul, may mga lumot, kag madanlug tana. After 20 minutes nga, nakita nyo dya, o, si Boy Joseph, o, di nagpapitik ra man sa may camera, sangka peace, yo. Kinanglan ta man pakita tsura na kara, ay, kis-a gareklamo nga puro lang amon tsura makita sa mga videos. So, nagahinay-hinay kita anay kapanaw para makadab-ot kita sa atun nga destinasyon, mga kat. Kag kung kaina, no, nga nag-umpisa pa lang kita, mga 5 to 10 minutes, sige pa atun nga wakal kag dugsinganay. Makita man natun, mga katribo, nga kung sa diin may dara nga mga binangon or mga bulo ang atun nga imaw nga ya. mga dabarkads ta kay syempre kis-a may party anay ka atun nga aragyan nga medyo masiuk, so kinahanglan nanda hawan-hawanan gamay. Kag dyan kita nag-abot, mga katribo, baw, amo gid dyang pinaka nabudlayan ko sa kaun ang bato nga dya nga bahul. Kung sa diin daw nahadlukan ako nga ihakutun ni SK kay basi kon madanlug ako kag bahul bala magalugabung haw. Basi mabuka man ang buto haw. Dyan nag-abot gid man ang tiyempo nga kung sa diin mahimo run gid man ko nga Spider-Woman. Gamay turukun ang bato sa may video, pero mga 6 feet man dya ang kataasan na kay bahul taas pa ya kanakun mo. So, bali, estimate ta lang akun height, mga 5'2". Kay daw nakulbaan ta gid nga madanlug, ipadudos ta lang atun nga buli nga dya. Sabagay, daw damul pa man yana nga cable. Mas mayad run nga safe nga makapanaog sa bato kaysa sa may balon ta nga lao kag lanug pauli. Kag mapuhay kita anay, mga katribo, sa pira ka minutos nga atun nga panaw para daw madura-dura man gawa ang kulba ta kag kadanlug. So, mapuhay kita anay, mga katribo, no, para madura ang atun nga kakapoy. Okay ka lang, boards? Naba ya, naba man? Kaya, kaya, kaya. Kaya. Basi bahala gabung ta kuno. Ano, lantawan nyo bala si Cindy, oh. Imbis nga indi ta dira mapabasa, ti, wara tana mahimo, kay wara ti aragyan, kundi malusong gid sa may tubig. Kag amo ra hambal ko kaina, mga katribo, no? Kay nagalaktad run kita sa may mga bato-bato, bug, ikian lang kita ba, magdakop kang puyo ba? Kag makita nyo, mga katribo, sa atun nga panaw, sa kilid, may mga pipe kang source ka tubig. Kay Cindy, hasta lang sa tuhod, akun daw hasta lang sa paa ko ya man. Amo gid man ya ko siguro kung 6 feet height mo, hay. Habang nagadiretso kita sa atun panglakatun, which is, hambal kaina kang atun local guides kang ni Kagawad, no, nga ang sa babaw kang Paslungan Falls is dyan kara ang anda nga ginabul-an man kang tubig. Kay ang falls kang Paslungan, bisan tag-irinit, is wara pagninit ang ana nga tubig kuno, mga katribo. Kag dyan, nagapatukad duman kita, nag-remind duman si SK nga maghinay-hinay kay ang mga lumot sa mga bato is madanlug gid tana, mga katribo. Kag makita natun ni dya si Kagawad, no, ang may dara tana ka stick para mag-alalay kanana nga hindi madanlug sa mga ginaagyan natun nga mga bato-bato. Hindi basta-basta ang paglaktad sa mga bato, mga katribo, kay madanlug tana kag kung kamaan ikaw mag-stretch kamayad kang imo nga kahig, dapat siguraduhon mo gid nga hindi magdanlug ang imo kahig pagtupa sa bato nga rian kay makita nyo kaina, no, nga madamul ang lumot. Baw, abi ko, wara nakapoy si tito nyo Bunggo. Nakapoy man gali. Kag at last, nakaadab-ot run gid man kita sa atun nga destinasyon, mga katribo. Humyuhuman ta lang ang kakapoy kang atun nga panglakatun. Kag dya, mga katribo, no, nakaabot gid man kita, pero pamatyagan ko gid tana istam-an kainit sa akun nga lawas. Kag daw ginaengganyo ka gid kang Paslungan Falls nga magrigos sa andang maramig nga tubig. Kag syempre, nakadab-ot kita nga safe and sound, so amo gid ra ang pinakaimportante. So gani, mga katribo, dali run, lantawon natun kag eksperyensyahan kung ano kanami kang Paslungan Falls dya sa Barangay Inabasan. So what's up, mga katribo? Nakaabot run man gid kita sa pirako nga slide kag kamang-kamang sa mga madanlug nga bato. Nakalab-ot run gid man kita after 20 to 30 minutes ridya sa may falls kang Paraslungan sa may barangay kang Inabasan. So, dali, mga kaabyan, lagawan natun ang Paraslungan Falls. So, nakita natun ang trail natun, mga katribo, naagyan natun ang mga taramnanan kang kamuti blagun, kag mga iban pa nga root crops dya sa may Barangay Inabasan. Kag ang may banglid kita nga part kaina nga naagyan, no? So, dapat maging careful kita habang nagapanaw. Kag kay ang banglid, pagka sa dalom na is ang suba run kang lawas run niya kano ka falls to kaina nga naagyan natun. Kag kang rapit run lang kita sa may atun nga destinasyon, ang madanlog pa gid, ang challenge is ang madanlog nga bato, mga katribo. So, dapat maghalong, kag ang atun dapat tsinelas is hindi tana danlog or dapat proper nga trail sandals para magkapit gid tana sa mga duro nga lumot nga mga bato. So, ginaengganyo gid kamo namun, no, para nga mag-adto ridya, eksperyensyahan ang falls kang Barangay Inabasan, ang Paraslungan Falls. Kag sa wara maglawid nga pagbuhay natun, mga katribo, no, naglangoy run gid man ang atun mga guide, kapin pa gin-unahan ni SK, kay tama gid kainit. So, naengganyo gid sanda nga magtusmaw dayon sa atun nga falls nga raya. Falls kang Paraslungan Falls. Kag makita natun sa may falls is may nadagdag nga kahoy. So, hambal ni Kagawad kaina nga ang kahoy nga dya nadara ya kang pagbagyong Paeng. Kag wara run nanda ginhukas ang kahoy kay mabug-at kuno kag daw nagdalum run ang tuslok na kag mabug-at ang amo kaya nga kahoy. So, daw ginbaliwala da lamang ra nga gin-stay lamang rudyan kag daw ginbutangan nanda kang turungtungan para pwede maglangoy-langoy ang mga turista nga mag-adto rudya sa falls. Kay amo gani nga hambal kaina kang na-interview natun nga si ni Lola Francisco. Ako si Angelina Francisco, nagauli rugya sa Barangay Inabasan. Paraslungan, gin-ngaran nanda kara, kay amo ra gani gasulong ang tubig. Amo ra ginpangaran nanda sa Paraslungan nga. May ti ang tubig kabay nagasulong lang. Pag diretso mag-ilig, amo ra. No, tingala gani nga dalum. Wara man dampo nga ano nga, ginhungod, ika, ano, dalum lang man kaana. Tungkad nanda, dalum ra, magaligos ba ra, mga laki ra, ano, tungkad nanda, may dalum ra. Ti, ano, makita na nila sa dalum, ang mga batong kuno nga mga batiling ba nga, ano, nagasiriling-siling, ano, nami ang mga batong. Dalum gid. O, kag suno man sa mga mal-am, no, nga ang katungkadun kang falls kang Paslungan is hindi gid tana matungkad kang sangka tawo lang. So, kinahanglan nanda pahubsan para makita ang dalum na. Kay kung parehas kara sa mga imaw natun kaina nga dabarkads nga local guides, tama kuno kadulum ang dalum na. So, daw nahadluk man sanda nga magpadalum pa gid mismo sa amo kara nga falls. Suno man sa mga kamal-aman, mga katribo, nga nadiskubre da ang Paslungan Falls nga dya kang tiyempo nga kung sa diin nagalagaw ang mga locals dati didto sa may anda nga mga taramnanan. So, nakita da dya, kay syempre, sa ibabaw ayon nga bukid kang Paslungan, may mga karakamalig pa kuno kag didyan ang taramnanan nga ginabul-an kang source kang anda nga livelihood. Kag halin man gid kauna kara, didto man gid ra sanda mga kamal-aman nagapararigos kag nagasirnipal, kay gani ramig ang tubig, kag baskug ang basya kang tubig didto. Dali run, magrigos kita sa maramig nga falls, o malamig sa malamig. Kag ginatawag ra nga Paslungan Falls kay suno man kananda nga ang tubig is daw wara tana pag-ilig. Nagapaslong kuno ang tubig. So that's why dyan ginbuul ang ngaran nga Paslungan Falls. Kag suno man kay Nanay Francisco, no, nga may nakatungkad man dyan na kuno kauna, kag nakita nanda ang bato nga daw gasiling-siling, kag hambal nanda nga daw may diamante kuno sa dalum nga rian. Kag wara da man kuno rian nga ginbuhuan hungod, kundi tana run na mismo kuno nga may buho run nga daan dyan kuno, mga katribo. Kay man gani, kag hambal man nanda nga ana kang mga superstitious nga mga beliefs yan or mga tawo nga hindi natun makita, anda ra kuno ang lugar nga rian. Kag ang sawa nga natawag natun, hambal nanda nga gatiner dyan ang magkal, is anda ra kuno nga daw guardian or guard sa amo karia nga lugar. So that's why nga kauna, daw limitado gawa ang mga gahud or kalinung, ginarespeto gid kang mga kamal-aman kauna ridyan ang amo karian nga lugar or ang Paslungan Falls ngaran. Kay hindi kita kamaan maglangoy, mga katribo, sa may madalum nga parte, didya lang kita malangoy or makapakapa lang kita sa kilid. Kay gin-unahan ko adto sa may tubig, nagsunod man si Tito mo Bornok kag si Bunggo. Kag sa wara maglawid, mga katribo, daw ginaengganyo run gid ko nanda nga mag-adto sa may dapit sa madalum nga parte kang falls. Testingan natun kag maglatay-latay man sa may kahoy nga dya. Gani, mga katribo, imawi nyo kami kag mag-enjoy kita sa paglangoy ridya sa may Paslungan Falls. Kag ma-take kita anay videos kag pictures, mga katribo. Kag dya ra man nagsirinipa ang kanding kag ang baboy sa may falls, o, nagtiri-testing ra man pa gid sanda ka-dive, o, pak, lagapak. Abi, lumpat bibong kang ala Superman. Hindi kita kamaan magligo, mga katribo. Dala kami sa kamera. So, mga katribo, hambal ka mga locals dya, ang didto kuno ginabugsukan ka tubig is tama kadalum. Kapira da kuno gin-try kutlok kang kahoy, hindi gid kuno madab-ot kung ano kadalumun kang sa ginabugsukan ka tubig. So, that means nga tama kadalum ang tubig didyan sa ginabugsukan kang falls. So, life hack, kung hindi ka kamaan maglangoy, didyan ka sa may nabaw nga part. Alright, thanks for watching sa kadya nga Biyaheng Antique, mga katribo. Daad kamo namun na-inspire kag naengganyo nga maagto ridya sa Paslungan Falls. So, dali run, lagaw kita sa Sibalom. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me, I'm doing decently, just glad that I can breathe, yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. Pagkatapos langoy-langoy ni Bornok nga daw ala Syokoy didto, kag nagpalumes-lumes, kag nagpalumpat-lumpat. Masaka man kag madulhog ra man kita sa kabukidan kang Inabasan. Kag magpaduros panaog. Kay madanlog ang mga tsinelas ay basa. Dya ra man kita sa pilias. Madulhog ka pa, madulhog man ta. Pero ang bandi kani kagawad, shortcut ya kanang aragyan. Gamay lang kaw, Bor, pero kung malagbong kaw, bahul man nga lagbong. Gin-cut pa gali ang bukid para diin, kagawad. Rigos ta liwan ni. Another one. Pero dan. Yeah. Human resource. Human resource. Human resource dollars. Ano nga false na yan, kagawad? False alarm. Kipot? Kipot Falls? Ito naman si Bongo, nagamimi, mimi, mimi. Kang kanding nagamimi. Hinahanap ka na ng kalikasan. Nanay Maya, hinahanap ka na ng kalikasan. Magpakita ka! Ti kon mag-amo to nga bato-bato nga danlag to taas, bahul pa. Yawan na to ka stretch kay Nanay Maya. Ikaw na, Sin. Oh, gagi, takdi GPS na. Gamay lang kami matalang, ah. Ay, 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 buul pa to. Ang atun nga gin-agyan kaya sa mga katribo. Amo ba sa event? Mga katribo. Ang atun nga gin-agyan kadya is bukut sa may babaw. Bukut run ang pil-as ang gin-agyan natun. Kadya kita sa may lawas kang falls nag-agi or sa suba. Para iba man kuno nga view ang makita. So, mari-routing kita kang aragyan, mga katribo, naman kita sa isa ka falls diri sa Barangay Inabasan. Ang manami-nami nga falls rugya sa lugar. Kag kung sa diin mabatian ang isa ka kanding nga naga. Uy! Ay, sino kanding ni? So, mga katribo, no? Ari na naman kita nga lusot naman kita sa mga siit-siitan. Sa iban. Pakadto sa isa ka falls rugya sa barangay. Oh, baka. Busay Bidang? Gidang. Busay Gidang. Ha? Gida. Busay Gida. Ay. False alarm. Way ti tubig. May tubig? Wala tubig. May tubig, balikan ta. Kami nga may tubig. Busay Gida. Bato? Nami tana ya, ah. So, mga katribo, ari kita sa may Gida Falls, rugya sa may Barangay Inabasan. Kung sa diin makita, walay tubig, oh. Way tubig, way tubig ang falls. So, abyan, makabalik na kita rugya sa sunod kung may tubig na. Oh, di ba? So, mga katribo, ang Gida Falls, ibalikan lang naton niya kung mag-ulan. Ay, walay gid tubig. Basbaskog pa nga akon hi sa tubod ka tubig. Ha? My God, you're getting to my nerves. Pwede side tripan. Pwede side tripan ang Gida Falls halin sa may Paslungan Falls. When kay nag-false alarm kita, wis tubig ang Gida Falls. So, mabalik lang kita by September, July, ay, August, September, October, November, para tag-ururan. So, mga katribo, abangan nyo sa sunod nga episode ang Gida Falls, rugya sa Barangay Inabasan, Sibalom, Antique. Alright, mga katribo, dyan natapos ang atun adventure. So, daad, sa sunod pa gid nga adventure kang Biyaheng Antique, kami, pagasundan nyo pa gid ang amun nga experience sa iba nga destinasyon or tourist attraction rugya sa may Sibalom. Hey! Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkiritaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Artianza Remix.